Hello. Once again, it's your boy director mtoka Kenya hapa and as you can see boy Ivo and as you can see uh, tumekafunga manze It's a wrap, Already man. tuko It's a wrap. habari ikikoru Peru is a wrap is a wrap up au sio ah boy Ivo nakararie Aya Camila Halo. wateba ng'a chiroboti echiche Hapa nikikuruberia roho karibu Kiwarambe. ebari Basende. igo It's a wrap. It's a wrap up, man. Vamos bana bamomenerete exos nyomba Vamos tata iyo. tata gaki agakwa emioro omaete buna egosori aba lakini muzungu ebinto biria agochia oripoti anaotanga Aba rende by the way. Gochiorota, the most walai. painful death. eh? No no goitu ne mioro. ng'akamura kande Man. ng'ang'ina omomaniri ng'omunyokire Alo. Obaki na bakanire muri koigwa. Naende gekora bunekeiga. Nigo keirorera naende chinsemo chia ichuni water park. tarigo gekora ebiga mbichieti koerera abwo Isani eriaricho Nigo sababu. twagenda mpaka Lakini ekenyoro chiripota, lakini kia mokore igo. water supply ase twomere egekore buna eke gigigigiga Nakoene kia mang'ana ayo. mzungu Eh, mzungu anatumalizanga wewe. Mm. Eh, lakini mimi nikuwa yeye naweza ota hizo vitu. Mm. Ndarote walai. abaibori nigo baboririe abana batige gotumeka ebinyungwa buna ebiga Buna enchera eng'encho eyemo. nabo bikoirereta amakweri arega Mokore igo lakini. Une ripota yero mogochomera igo. musungu As you can see para aga bune konyete. ng'a naende igo yang'waruru Abana baba Naende igo yang'waruru. Igabona erosiri kianda gia ikomi. ngwaroche yenda ari nabwate abageni bakamanya gokwama tata Aki Tata obosoku. gakomete bagatige egari emate. Batu wangejua wangepita hii barabara. Anya anya mamanyanga baete ga. bono nki bagwetera shortcut korobwate abageni abageni bagwete enchera eria ekio bapini gose location Ulipin location. ng'aki togokora Au more buya. Ngutwara. Nendo mate bana magosta gi kama osene ye government. Eh, bono ntukora. Because they are no Bono, invest aye, the last time I checked intu nabaroisia wechitivi Koru Peru. ono Tunajiosha mpaka Aigo. vyombo vya habari. Tukwane mami. Alo. Niaje? Fresh fresh. Fresh fresh. Noroche bizibu achigari buna bigo paki. Bigo kwanani. ngarite yau Etabauti ne ndugu. ngarite yaba Sare kwanza ange gari ekana tingo seka seka. Ah, uratirigo yewe kwe. Onye ne pikipiki ngo yeye. ng'ainwa yo Hey. man One kwa muonko urea. Aya nkwara na getonge ki kia badenje. abana bono bagokwana bare emiaka eyio bagotaratenda Tenda ise goikaga mbakori ese gasigo abana baka. nabo bono nabaibori babo inche bete nkorire nabaibori ngo blame Aya neri siku hizi Mm. umonto agwachunga mwana tamaiti kende onyora omonto bakoresani mutu omwana obwate emiaka gose ensebeni ng'a mwana oita ng'a mwana buna aba Koru Peru. ng'a mwana ng'a mwana oita maiti. Mwana kabwate baketi. Ah, Inki. Tobeti ngore bana. wasaliri bane video. Bwa bwata chibande chiga wango jana. Bora rende. Moto naretere bikone. Bwerange yiga ngesakana byana. Halo. Bete mtongo kwa kwa. Ni Eh? barabara hapa mbele, sio? Ni road hapa mbele, sio? Kwangu? Ah, ile ya mbele. Kereki. Unaingia tawa mama na kudrop hapo kwako. Ah, sino ndrop hapo kwangu. Lero ndi nyomba. Eh, Kare tata. nyomba. Kurara mna omoro lero hapa. Unifungie pia moja. Alhamdulillah. Akuwata rende ngoyo goitete. Cheers. Akajamaa kakaumia kama mapenzi gose nkoruririria. Mapenzi takonya. Oroko. Hello. Nishike hapo. Hello. Inakuwaje? Right about now we are about kukula hapa mahindi choma pale kidogo. In our language call it corn. Au sio? Is a wrap. Is a wrap up. Kata hiyo kitu mzee.